Friday basketball. Yan, yan, Toy. Ano? Si Boy mamaya. Shout out. Doon wala mamaya tatapos diyan. Yung mga shooter na ba, wag lang papasokin sa rebound namin na rito. Okay, patalayan mo. Jamal. Yan na. Takbo na dyan. Bata to. Rito, toto, gilid ah. Engineer, wala. Paul. Tira. Patupat. Oh, dalawa na lang. Tira lang. Takbong mayaman ah. Grabe na lusot oh. Sige na. Itong. Uy. Isa na lang. Engineer. Play. Ayun sila ilalim ko, Reng ha. Wala. Oh, good. Tabla. Yan mo. Gimal. Tira na dyan to. Bolo. Sus, kaya. Ball nga lang.